Halla Tómasdóttir verður næsti forseti Íslands. Hún vann öruggan sigur í forsetakosningunum og hlaut flest atkvæði í öllum kjördæmum landsins. Kjörsókn hefur ekki verið meiri í nærri 3 áratugi. Fylgi Höllu var mun meira en síðustu kannanir gáfu til kynna. Stjórnmálafræðingar segja ljóst að fólk hafi kosið taktíst. Konur voru í efstu 3 sætunum og voru samanlagt með 75% atkvæða. Halla eins og orkuver og heldur upp í heilu samfélagi á orkunu einni, segir vinkona verðandi forseta. Eiginmaður hennar sér fram á að verja miklum tíma í eldhúsi Bessastaða. 3000 manns hafa þurft að flýja heimili sín í Suður Þýskalandi vegna mikilla flóða. Einn björgunarmaður lést við störf. Varakanslari Þýskaland segir flóðin afleiðingar loftslagsbreytinga. Og fjöldi fólks var á Grandagarði í dag á litríkum sjómannadegi. Nikkurnar voru þandar, hinir eldri stigu dans, krakkarnir rýndu í fiska og hoppuðu út í sjó. Gott kvöld. Halla Tómasdóttir var kjörin forseti Íslands með afgerandi kosningu í gær. Halla ávarpaði landsmenn fyrir utan heimili sitt í miðbæ Reykjavíkur síðdegis í dag. Kæru Íslendingar, ég stend hér auðmjúk fyrir framan ykkur með hjartað fullt af einlægu þakklæti. Ég þakklát fyrir ykkur sem stigu báruna með mér í þessu framboði. Það heiður lífs míns að fá að verða ykkar forseti þann 1. ágúst næstkomandi. En þessum heiðri fylgir líka mikil ábyrgð og ég mun mæta þeirri ábyrgð að fullri alvöru. Fjöldi fólks var samankominn til að hylla nýkjörinn forseta og fjölskyldu hennar. Kjósendur virtust ánægðir með nýjan forseta og eru spenntir fyrir komandi tímum. Ég bara mjög ánægð við nýjan forseta. Stolt og hreykin. Líst vel á hana. Bara rosa spenntar að fá nýjan forseta. Hún líka frænkungar þannig að verður geggja skemmtilegt að hafa hana með okkur. Já, það rosa gaman. Já, hún sko gamall nemandi minn. Þannig ég treystir mínum nemendum alltaf 100%. Það bara svo reis. Hún hefur alltaf verið forystukona frá því hún var smábarn. Og ég held að hún getur komið auga á hluti sem við hinn kannski komum ekki endilega auga á. Hún er vön að brettu bermar. Ég kaus hana fyrir 8 árum og aftur núna. Mér finnst hún alveg eldklár, flugmælsk, gríðarlega dugleg, með góð gildi að leiðarljósi og jákvæða sín fyrir Bessastaði. Líkt og í kosningavöku Höllu í gærkvöld voru flesti með klútum hálsinn sem er orðið eins konar einkennismerki hennar. Með svo flottan klút líka, er það út af Höllu sem þú barðan í dag? Já, ég fór í hann. Mamma á hann. Við komum með þá að því að þetta eru forsetaklútar. Og líst ykkur vel á Höllu sem forseta? Já. Hvers vegna? Að því að hún er æðisleg og alveg frábær. Halla segist þakklátt þjóðinni fyrir traustið sem henni sýnt. Hún bjóst við góðri niðurstöðu úr kosningunum. Ég var búin að finna mjög vaxandi meðbyr og stuðning í einhverja vikur. Þannig að ef ekki að segja að ég hafi átt von á þetta yrði gott en kannski fekk ég jafnvel betri stuðning heldur en ég þorði að vona. Halla fekk talsett meira fylgi en skoðanakannanir bentu til og hún segir að það minni margt á kosningarnar 2016. Hún skýri það með því að framboð hennar hafi gengið fram með jákvæðinni sem hafi fengið góðan hljómgrunn hjá þjóðinni. Ég bara vand okkur að vera alltaf þar, vera til fyrirmyndar og detta aldrei ofan í það að nýða skóin af öðrum eða reyna að gera okkur stærri á kostnað einhvers annars og ég held að fólki finnist það mikilvægt. Ég fari forseta og finnist það bara mikilvægt fyrir okkar samfélag. Fylgið var ekki mikið fyrstu vikunar en jókst svo jafnt og þétt. Hún segir að fyrstu krappræðarnar á RÚF hafi skipt sköpum og ekki síður áhrifar í kosningabaratta á samfélagsmiðlum sem hafi náð vel til ungra kjósenda. Og þar þakka ég ekki síst ungu stuðningsfólki fyrir frumlegheitin, fyrir kraftin og orkuna sem að þau gáfu mér. Það var eitthvað sem skipti mig ótrúlega máli að unga fólki okkar taki þátt í lýðræðinu. Og það hefur minkað síðustu árin og við eiginlega lögðum upp með það að okkur langaði til þess að helst slá met í þáttöku unga fólksins í þessum forsetakosningum.
Umræðan að kjósendur hafi kosið taktísk hefur verið hávær en Halla segist ekki trúa því. Það sé vanvirðing við aðra frambjóðendur og hún byrði fólk að láta af slíkri orðræðu. Ég held að það bara sé ekki rétt. Það getur vel verið að það sé eitthvað það en mér finnst það ekki fallegt og ég vil bara segja alla mína meðframbjóðendur að ég þeim þakklátt fyrir sín frambóð og þær áherslu sem þau komu fram og ég ber ómælda virðingu fyrir Katrínu Jakobsdóttur og mun alltaf gera. Halla segist nú þurfa að hnýta ýmsa lausa enda áður hún tekur við embættinu. Fyrst langa mig eiginlega bara að sofa, komast í sund, kannski nudd og borða heima tilbúin mat eiginmannsins með fjölskyldunni sem flest kvöld næstu daga. Það eru þessir einföldu hlutir sem að veita mér mesta hamingju og í frambúði ekki mikil tími fyrir það. Þannig að ég hlakka kannski bara til þess að horfa á sjónvarpi annarkvöld. Jafnvel bara eitthvað lélegt sjónvarp. Kjörsókn var rúm 80% og hefur ekki verið meiri í næri 3 áratugi. Svona voru loka tölur fyrir landið. Halla Tómasdóttir fekk 34% atkvæða. Katrín Jakobsdóttir hlaut 25% atkvæða. Og Halla Hrund Logadóttir kom þær næst með tæplega 16% af fylgi. Samanlagt eru þær 3 með 75% allra atkvæða. Halla Tómasdóttir hlaut mun meira fylgi en síðasta könnun Gallup fyrir kosningar gaf til kynna. Þar voru hún og Katrín nánast með sama fylgið í kringum 25%. Það bendir margt til þess að stuðningsmenn Baldurs Þórhallssonar og Höllu Hrundar hafi skipt skoðun og á endanum kosið Höllu Tómasdóttur. Kosningarnar voru því ekki jafn spennandi og margir bjókust við, en við skulum rifja upp atburði næturinnar. Úrslit lágu endanlega fyrir á 10. tímanum í morgun þegar síðustu tölur komu Norðausturkjördæmi. Katrín Jakobsdóttir fekk 25,2%, munurinn á þeim tveimur rúm 9%. Rúmlega 210.000 greiddu atkvæði og kjörsókn á landinu var tæplega 79%. Í síðustu könnun fyrir kosningar hafði Halla Tómasdóttir bætt miklu við sig. Katrín var með 25,6% en Halla 23,9%. Þegar fyrstu tölur bárust laust fyrir 11 gærkvöldi var ljóst í hvað stendi. Þá hafði verið talin 3.000 atkvæði í Norðausturkjördæmi. Baldur Þórhallsson 244 atkvæði, Halla Hrund Logadóttir 509 atkvæði, Halla Tómasdóttir 1057 atkvæði, Jón Gnarr 248 atkvæði, Katrín Jakobsdóttir 806 atkvæði. Þessar fyrstu tölur voru mjög nálægt lokaniðurstöðu Höllu Tómasdóttur. Aðeins munaði 0,2% stigum frá fyrstu tölum og þar til að síðustu atkvæðin höfðu verið talin. Þegar fyrstu tölur komur suður kjördæmi, hafði Halla aukið forskotið á Katrínu. Frambjóðundur voru þá komnir í útvarpshúsið í Efstaleiti og fylgdu spenntir með. Þú villum að byrja því að tala við Höllu Tómasdóttur með þetta. Ertu með 37% af fylgi og langhæst. Hvernig líst þér á þetta? Ég ætla bara ótrúlega þakklátt og pínu meir kannski bara. En ég nóttin ung, þannig að við bara öndum ofan í maga og leifum fleiri kjördæmum að skilin tölum en ég ofsalega þakklátt. Katrín, rúm 20%, er þetta minnað og bjóstið? Ég í sjálfu sér veit ekki hverju er bjóst við. Ég er bara fyrst og fremst mjög stolt að minni baróttu. Mér finnst hún hafa verið jákvæð, málefnaleg, uppbyggjuleg og háð með reisn. Ég segi bara til hamingju við konuna sem stendur við hliðin á mér með mjög glæsilegar fyrstu tölur. Þegar leið á nóttina var ljóst að enginn gerði sig líklega til að ógna Sigríði Höllu. Henni var vel fagnað þegar hún kom til fundar við stuðningsmenn sína. Kæru vinir og vandamenn, ekkert að þessu væri að gerast eða væri ekki fyrir ykkur. Ekkert. Og ég er bara pínu meir en alveg ótrúlega þakklátt fyrir stuðningin, fyrir stuðið. En ég ætla bara að minna ykkur á og ég ætla að vera, ég er ótrúlega bjartsýn. Þið þekkið mig ekki af öðru því að við byrjuðum í Brekku og við heldum samt áfram og hér erum við. Þetta er spennandi nótt. Hún gæti orðið dálítið löng og það er ekkit vandamál því að eins og er búið að vera allan tíman þá ætlum við að hafa gaman og fara alla leið í gleði. Halla Tómasdóttir 2003 Stuðið á kosningavöku Höllu Tómasdóttur hélt áfram langt inn í nóttina en það sama átti ekki við hjá stuðningsmönnum Katrínar. Mér sýnist nú Halla Tómasdóttir stefnar hafði byrja að verða næsti forseti Íslands.
það er sér að tíma bæta óskenni til hamingi með það. Já, ég óskenni bara til hamingi með það og veit að hún verður góður forseti. Eva H. Önnudóttir, prófessor í stjórnmálafræði, svona meðan við málflutning Höllu í kosningabaráttunni og í dag eftir að hún var kjörinn forseti. Hvernig forseti telur þú að hún verði? Ég held að hún verði bara mjög góður forseti og hún er svona forsetaleg, ef maður getur orðið þannig. Mm. Og hérna, og enda vann hún þessa kosningabaróttu og kosningunar. Þannig að ég held að við hefum bara eftir að vera með mjög flotta mannesku hérna í brúni. Mm-hmm. Þetta var auðvitað hörku kosningabaróta og kannski einhverjir stuðningsmenn annara frambjóðenda í sárum, allavega í dag. Já. Heldur að hún verði svona forseti allra og svona munir ríkja sáttum hana á forsetastóli? Já, mér finnst það nú líklegast að hérna að jafnvel þó svo hún hafi bara fengið hana hvað 37% fylgi að þá sammennast nú þjóðin hana. Mm. Og annars sem að minnst líka mikilvægt er, eða sem sagt, áhugavert er náttúrulega hún, hún vinnur, ekki bara kosningarnar, hún vinnur kosningabaráttuna. Hún byrjar með einhver örf á prósentustig fyrir nokkru viku síðan og svo bara segrar hún baráttuna meðan að margir aðri frambjóðendur komi inn með einhver aðeins stærri hóp kjósenda inn í baráttuna. Já, einmitt. Svo er þessi umræðum að fólk hafi kosið taktíst. Er þetta afleiðing af því kosningakerfi sem við búum við að við séum ekki með tvær umferðir einvíð milli þeirra sem að lenda í efstu tveimur sætunum ef enginn fær hreina meirihluta í fyrir umferð? Nei, það myndi ég nú ekki segja, ég myndi ekki segja það vegna þess að sko, þetta er náttúrulega afleiðing að hvað eru margir í framboði. Mm-hmm. Og það að kjósa taktist, það að segja kjósa kannski annan af tveimur sem kannski ekki nefnilega upphálsframbjöndin, er eitthvað sem gerist óháð kosningakerfum og það er meira að segja þannig í kosningakerfum það sem eru tvær umferðir, þar er til dæmis eins og í Frakklandi mun meira taktíska kosningu heldur en hefur þekst hér hingað til. Mm. En þetta er hins vegar nýtt á Íslandi að við séum að sjá svona taktískar kosningar eða eitthvað? Já, allavegna að því leiti að það hefur áhrif á úrslitin. Mm-hmm. Þess, það ekkert sem segir að fólk hafi ekki kosið taktist hérna í fyrir kosningum, en það hefur kannski bara verið í svo litlu mæli að það hefur ekki haft áhrif á úrslitin að því leiti að úrslitin verða svona frábrugðin síðustu könnunum sem komu hana bara daginn fyrir kosningar. Að lokum, konur fá, í frambúði fá 75% atkvæða. Það eru töluverð tíðindi og var svo sem ekki mikið til umræðu í kosningabaráttunni. Nei, okkur þykir þetta bara svo sjálfsagt hérna á Íslandi að það séu konur hérna í framlínunni, jafnt sem önnur kyn og hérna og bara ég fyrir að segja fyrir sjálfa mig, ég bara fór bara að hugsa um þetta í gæra kosningugun, það bara þrjár konur hérna með 75% og okkur þykir það bara sjálfsagt sem að bara er frábært og sýnir breytt samfélag frá því til dæmis þegar að veit í svo kosin. Takk fyrir þetta, Eva H. Önnudóttir. En við skulum þá kynnast aðeins Höllu Tómasdóttir, förum svona stuttlega yfir það helsta. Halla Tómasdóttir er fædd 11. október 1968. Hún er dóttir Kristjönu Sigurðardóttur þroskaþjálfa og Tómasar Þórhallssonar pípulagningameistara. Hún á tvær systur. Halla er með BS-gráðu í viðskiptafræði frá Auburn-háskólanum í Montgomery, Alabama og MBA-gráðu frá Thunderbird School of Global Management. Halla kom að uppbyggingu háskólans í Reykjavík, var framkvæmdastjóri viðskiptaráðs um skeið en lét af störfum þar til að taka þátt í stofnun Auðar Capital. Halla er gift Birni Skúlasinni og þau eiga tvö börn, Tómas Bjart, 22 ára og Auði Ínu sem er 20. Þau stunda bæði háskólanum í Bandaríkjunum líkt og móðir þeirra gerði. Hún hefur í 6 ár verið forstjóri samtakana B-Team. Björn eiginmaður hennar rekur fyrirtæki Just Björn sem framleiðir og markasetur norrænar náttúru og heilsuvörur. Halla bauð sig fram til forseta árið 2016 en laut þá í lægra haldi fyrir Guðna T.H. Jóhannessyni. Þá, líkt og nú, var fylgi hennar mun meira en það sem mælst hafði í skoðanakönnunum. Halla tekur við embætti forseta Íslands 1. ágúst. Eiginmaður nýkjörins forseta reikna með því að vera mikið í eldhúsinu næstu árin og er spenntur að taka við nýju hlutverki. Hann verður fyrsti karlinn til að vera maki forseta. Ég hef svo mikla trú á það sem hún hefur verið að gera og hvernig hennar sín myndi tengjast hérna inn til Íslands. Þannig að ég bara hvatt hann á fullu og börnin okkar líka og erum búin að vera hennar helsti og helstu stuðnismenn. Þetta er mikið ævintýr og líf ykkar breytist á einni nóttu. Svo sannarlega, það er bara til búið að vera ótrúlega skemmtileg ferli og bara verið spennt fyrir framhaldinni. Það er bara þannig.
Mamma ykkar talaði mikið unga fólkið í kosningabaráttunni og hún þarf greinlega á ykkar stuðningi haldar ekki. Jú, 100% og við erum búin að vera að vinna í því að fá stemmingu í unga fólki og fá þau til að mæta á kjörstað og nýta sinn rétt. Það er bara búið að vera okkar hlutverk í þessu. Og nú býðu því bara nýtt hlutverk. Það er engin kallmaður gegnt þessari stöðu að vera húsfaðir á Bessastöðu. Ja, hérna fyrsti, hérna, maki eða forsetis herra, ég veit ekki alveg hvað orðið er til fyrir þetta, en það er bara, þetta verður spennandi. Björn er larður heilsukokkur og segist brenna fyrir lýðheilsu, hreyfingu og matarhæði. Reknarum við því að vera mikið eldhúsinu þar? Alveg pottet. Ég hef eftir að sjá til þess að við eldum eitthvað gott fyrir gesti og gangandi. Ég held að það sé bara mjög spennandi að þegar að koma þjóðhöfðingar að það sé jafnvel maki forsetans í eldhúsinu elda. Það var gestkvæmt og heimili verðandi forsetahjóna í dag. Ég hef þekkt Höllu síðan ég var 6 ára og við hefum fylgst að bara alla tíð síðan og hún er verið mér mjög traust og góð vinkona. Það er alltaf hægt að treysta á hana, við hefum gert alls konar skemmtilegt saman. Hún er svona, hvað segir maður, hugmyndarík og dregur mann í alls konar skemmtilega hluti, færir mann til að gera ýmislegt sem að maður hefði kannski ekki gert. Hún er að koma heim frá Ameríku og hvað er ekki 25 ár síðan, cirka bát, svo við höfum bara verið eins og systur síðan. Og ég get bara sagt hana Höllu, hún er eins og orkuver. Það bara að þú stingur þér í samband og hún getur haldið upp í heilu samfélagi á orku. Erlendir fjölmiðlar greindu flestir frá úrslitum kosninganna í nótt hjá mörgumvakti bakgrunnur Höllu í viðskiptum athygli. Forsetakjörið á Íslandi var hvergi meðal efstu frétta í erlendum fjölmiðlum en flestir sögðu þó frá því. Í fréttum norrænna fjölmiðla var grunnfréttin sögð í fyrirsögn að Halla Tómasdóttir hefði verið kjörin. Í fréttunum er sagt frá þegar Katrín Jakobsdóttir játaði ósigur sinn og Verdens Gang í Noregi minnist á þá gagnrýnið sem framboð hennar hlaut til embættis sem ekki er pólitískt. Alþjóðlegir fjölmiðlar greindu einnig frá niðurstöðunni meðal annars Reuters, Al Jazeera, ABC News í Bandaríkjunum, Bloomberg og Economic Times. Í þeim öllum er lögð áhersla á að Íslendingar hafi valið konu úr viðskiptalífinu sem forseta, sem hafi kynnt sig sem hafna yfir pólitíska baráttu. Þá segir ABC News að löng hefð sé fyrir því að á Íslandi séu konur kostnar í há embætti. Ísland hafi til dæmis verið fyrst til að kjósa konu sem þjóðhöfðingja í lýðræðislegum kosningum þegar Vigdís Finnbogadóttir var kjörin forseti árið 1980. Og þá förum við í aðrar fréttir. 33 starfsmenn kjörstaða á Indlandi létust úr hitaslagi í gær. Kosningunum lauk síðdegis í gær en þar hafa staðið í 6 vikur. Mikil hitabylgja var síðustu dagana og mældist hitinn víða yfir 45 stig. Starfsmennirnir sem létust voru meðal annars öryggisverðir og ræstingastarfsmenn. Fjölskyldur hinna látnu fá jafnvirði 2,5 milljónar króna í bætur. Útgöngu spár benda til þess að flokkur Narendra Modi, núverandi forsætisráðherra hafi unnið öruggan sigur í kosningunum, en endanlegar niðurstöður eru væntanlegar á þriðjudag. Flóð hafa valdið verulegum samgöngutruflunum í suður Þýskalandi helgina og sér ekki fyrir endan á þeim. 3000 manns hafa þurft að flýja heimili sín, einn björgunarmaður, sveitarmaður, lést þegar bát sem hann var í kvöldi. Rigningin hófst á föstudag sem leiddi til að ár flæddu yfir bakka sína bæði í Bæjaralandi og Baden-Württemberg. Flytja hefur þurft fjölda manns frá húsum sínum, yfirleitt í bátum, en í sumum tilfellum hefur þurft að nota þyrlu þar sem fólk kemst hvorki lönd né strönd. Der Kalle war innerhalb von gefühlten 30 Sekunden, 40 Sekunden voll. Das ist echt wie, das ganze Haus ist kaputt. Einn björgunamaður lést þegar bát sem hann var íkvoldi í Bæjaralandi í dag. Þrír sem voru með honum í bátnum náðu að bjarga sér. Þá fóru tveir lestarvagnar út af sporinu þegar auskriða fjalla á þá skammt austan við Stuttgart. Engan sakaði. Varakanslari Þýskalands heimsótti flóðasvæðin í dag og lýsti þeim sem afleiðingum loftslagsbreytinga. Die globale Erderwärmung ist eben kein Abstraktum, sondern es trifft die Menschen hart, weil die Extreme immer stärker werden und immer mehr zunehmen. Enn er varaði miklum flóðum í Bæjaralandi og Baden-Württemberg. Hér má sjá svæðin þar sem búist við frekari stórflóðum og eru þau sérstaklega mikil á fjólubláa svæðinu. Sjö héruð í Bæjaralandi hafa lýst yfir neyðarástandi. Rigningunni slotaði aðeins í dag en búist við að hún aukist aftur í kvöld.
Hafsjór af skemmtun einkenndi sjómannadaginn í Reykjavík og mikið að vera úti á Grandagarði. Litrík og fróðuleg fjölskylduskemmtun fyrir ungviðið var haldin í dag, en andi liðina tíma sveif einnig yfir. Nærri má geta að aldrei áður hafi skemmtun á sjómannadaginn í Reykjavík verið jafn fjölbreytt. Að venju voru fiskarnir í sjónum sem veitir eru við Íslands strendur til sýnis. Hann er svolítið svona mist augun, svolítið ógisleg og svona húðin. Hvernig finnst þessi fiskar? Flottir. En þessi hérna? Skrítin. En þessi hérna? Ljótur. Eru bara mjög fínir, sko. Eru svona eins og blettatígar eiginlega. Doppunar og augun eru ekkert súper falleg. Við erum að sýna Óðinn. Hann til sýnist núna frá 1 til hálf 4. Er það vanalegt á sjómannadaginn? Já, við höfum gert það eiginlega alltaf á sjómannadaginn. Og hópur krakka hoppuð út í ískaldan sjóinn. Hvernig var þetta? Gaman. Okkur finnst þetta bara svo gaman. Við erum ofta að hoppa í Hafnarfjörðunum og síðan fór ég einu sinni í Akranes og var hopplandi að hoppa og síðan fréttum við að það væri hér þannig að komum. Það var nú enginn á stuttramabólum þannig að sjómannadaginn sýndist mér, en það gengur illviðri yfir landið í vikunni og það búið að gefa út appelsinungular viðvaranir. Hvers konar veður í vændum? Já, það lagð norðaustur landinu sem svona búin að koma sér nokkuð vel fyrir og hún beinir til okkar norðanáttinni og þessi norðanáttu verður ansi hvöss og það sem meira að henni fylgir talsett mingil úrkoma svona. Og þar að ekki að þá verður ansi svalt loft sem fylgir. Það þýðir það að hitastigið fyrir norðan verður komið niður undir frostmark 2-3 gráður við sjávarmál, það þýðir það að það verður rigning svona á láglendi en síðan breytist þetta í slyddu og snjókomu þannig að það mun væntanlega snjóa á heiðum og fjallvegum og þetta veður þess vegna fer í gang appsýningulegu viðvaranir á klukkan 18:19 á morgun á norðausturlandi og síðan verður þetta það sem kannski svona svolítið merkilegt við þetta veður að lægðin ætlar að vera á sínum stað fyrir norðausturland bara alla vikuna þannig að þetta bara hættir ekki, þetta bara heldur áfram bara þriðjudag, miðvikudag, fimmtudag og föstudag er ekki fyrir næsta helgi sem að þessu á að ljúka. Já, þú fer nánar yfir þetta hérna á eftir. Jöp. Takk fyrir þetta Sigurður. En lítum þá á það sem Einar Örn Jónsson með í íþróttum kvöldsins. Markaveisla helgarinnar í bestu deild karla í fótbolta hélt áfram í dag. Að minnsta kosti 5 mörk hafa verið skorið í hverjum einasta leik umferðarinnar til þessa. Golfvertíðin hófst hér á landi í dag þegar Korpubikarinn fór fram í Grafarvogi. Hafnfisk frændsískinn urðu þar hlutskörpust. Láttu þetta vera svolítið svona einfalt. Það var ekkert mikil fuglasýning í dag. Og metin féllu í hrönnum í gærkvöldi þegar Real Madrid varð Evrópumeistari í fótbolta í 15. sinn. Þetta og sitthvað fleira í íþróttum hér eftir andartak. Revjum upp helstu atriði frétta. Halla Tómasdóttir verður næsti forseti Íslands. Hún vann öruggan sigur í forsetakosningunum og hlaut flest atkvæði í öllum kjördæmum landsins. Kjörsókn hefur ekki verið meiri í nærri 3 áratugi. Fylgi Höllu var mun meira en síðustu kannanir gáfu til kynna. Stjórnmálafræðingar segja ljóst að fólk hafi kosið taktíst. Konur voru í efstu 3 sætunum og voru samanlagt með 75% atkvæðan. Halla eins og orkuver og heldur upp í heilu samfélagi og orkunni einni, segir vinkona verðandi forseta. Eiginmaður hennar sér fram á að verja miklum tíma í eldhúsi Bessastaða. 3000 manns hafa þurft að flýja heimili sín í suður Þýskalandi vegna mikilla flóða. Einn björgunarmaður lést við störf. Varakanslari Þýskalands segir flóðin afleiðingar loftslagsbreytinga. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og á rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku. Þar með talið allt kosningarnar, en þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið þið sæl.